Añárar Busidongor hárir mazé zedún ducfoni accíl, ducfonin beggín fólaiyé dé hone, beggún ARSO ókkole. ARSO ókkol aijja Mondhuya, Fukkuilla, Bosingguilla, hotá yían nuaiyér, ARSO doñr doñr gunda asé dé beggún Mondhur hárir. Kiyólla? Entú tuñí soya ekkuttú tiyóre, Nurusalaim óite, Innis óite, Kukiling óite, Birimba óite, zeto dhoilla asé, Anaicca Manaicca zeto dhoilla asé, beggún Mondhur hárir mazé. Ítara ehón fura bodolagán loiló dé Ruáingga koumor fiçór uottú, Busidongar fiçór uottún. Tará loi añára loi ki ducfoni accíl hoitó nofaron, tará loi añára loi honnántu zulumi goillám añára taráre. E dúkgún eçé ze video, ze audio clip fán fúinlam, yíanottú hotá buzí faillám dé. ARSO ókkole zaga zaga guli mari mari Mog ókkol aní aní di di fura koumoré berac goijjé dé. ARSO ye ek zora borabor dé bec hom nái eçé. Iín koumoré ARSO ye Moge maijjé dé noó bái, en ókkol onoráre buzí faro dé, buzí faro né só. E ziníccán furafuri ARSO r hodún gunda hodún 10-12 zon zuún giyé hora. Fara fara mari mari aró bongol luwai zagói, baade itarálla hotá hoiya to asé, inti Nissan Musalem to fura zindigi bór gorí aiccé yián. Toi endilla manúic hodún di feçáiye né eçé. Entú dhang dhang guli mare, guli mari tará luwai zagói, itará dhang dhang bela zin, itará Mogor loi hotá asé, itarár loi hotá asé. Te endilla endilla gorí gorí akéran za kul folna Mog loi military loi laráiye, folon óiye, dosne hoiye, ya hoçé giyé Mog loi military larái. Hoçé giyé net, hoçé giyé net óite, hoçé giyé hókumotor edún gáñthi, hoçé giyé hókumotor sosaman, beggín military loiyé, buijjó né? Toi iínot furafuri koumor gome hásorot gorí gorí ze ducfonigán goijjé, yián aijja Busidongar fiçór uore, yián ARSO zuún munafek, dhoóñr dhoóñr háin ókkol Bangladecót asé. Onoráttu ezzon ezzon fura fura, mani fura Ruáingga koumor hísab onoráttu di za foribó. Tuáñrare añára honó ducfoni nógoré, honó kessú nái, buijjó né? Onorá zuún 10-12 zon manúic zai zaiyóre, hodún zaga zaga manúic loi zai zaiyóre guli mari mari aijja naikkon dong, ikká ikká zaga zaga mari mari uáicca uáicca maijjó, dhalar bútore maijjó, beggún tuáñra maijjó, tuáñra uggúa maincé de Moge maijjé de noó. E ziníccán furafuri hotá buzí faridde, onorá loi añára loi honó ducfoni nái. Tuáñra musolman hoit kuá laila, añára musolman, buijjó né? Tuáñra koumi ekuilla de okuilla goríyore tuáñra e hammán goijjó diya. Buijjó né? Mari baade akéran tuáñra ze audio clip fán lamaiyó, yiánor mazé tuáñra ARSA re anjam diyó, ó háiwanor fuain ókkol, ó zenar fuain ókkol, munafekor fuain ókkol, buijjó né? ARSA r fuain de honódin hókkor zamate uggúa manúic ud no, fiyara edda no mare, Mog maitto bóle Mogor fara só zali di faitto. ARSA báiyain de to honó dháke to homi nái. Fura fara só zali di faitto. Hákikot no zale yián taráre, Allaye taráre yián e madda yián diyé, hákikote zaga yián, zaga yiánor mazé bodolattú bodola loi za foitto. Te etolla hoité tuáñra añárar loi ducfoni gorí yián koumi fitna gorí, raijja fukkuilla fosingguilla mamala gorí yián goilla diya. Buijjó né? Hé ARSO r háiwanor fuain ókkol, saáiya báiyain ókkol, amatta Mondhuwala báiyain ókkol hoiyóre añáráre attack goijjé endilla no hoiyó. Ze báiyain ókkol gundagiri gorí tuáñra añáráre ducfoni fólaiyó. Buijjó né? Onoráttu Allaré zuab deya foribó, munafekor fuain ókkol. Busidong hótom ói giyói, Naikkondong hótom ói, ikká hótom ói, ikká hótom ói giyói, dhalat mari mari manúic beggún tuáñra maijjó de, inor gunágar tuáñra, tuáñra zimmadar. Ó zenar fuain ókkol, komendor kualot de komendor ókkol, buijjó né? Bangladecót kemp fura de munafekor fuain ókkol. Mariyóre baade hoó de ki? ARSA ye maijjé, mariyóre hoó de ki ARSA ye maijjé, military, APBn pulice hoó de fakka zukka taráre hoó de ki ARSA hóraf. E ARSA r nam di di tuáñra fura koum hótom goijjó né? Uçó Mog bagi loi tuáñra loi ettefak óiye, óiyore foittí manúic hoto foóñsai baza gilé duwa, ín beggúne tuáñra maijjó de añárar maa boinaindóre, buijjó né? Zedún manúic mara fure beggún tuáñra maijjó de, buijjó né? Tuáñrattú Allaré zuab deyor, Allar laánot, incáallah, zudi tuáñra zudi só, hom thaimot tuáñra añáráre ze zulum man goijjó, yián insán, insán endilla zulum no goré. Israile Filistinore ze zulum goijjé, tuáñra añáráre zulum goijjó diya. Buijjó né? Onorá ziyán goijjó cúndor gorí, só cúndor gorí. Hái dai lo, yián tuáñra koumi no. Dhoóñr ekkán fozzat tuilló de yián tuáñra. Fura Busidongore hótom goijjó de tuáñra. E munafekor fuain ókkol. E munafekor zat ókkol. E haiwanor fua kukilinga, e zenar fua aiffa, e januaror fua, há? E zenar fua innissa, e Nurusalimma haiwanor fuain ókkol, torá goijjó de añáráre yián etó zulum yián añára toráre goijjó de. Yiánor bútottu fura audio só kamel lami aiccé de, kessú hotáre sail gorí ARSAr fiçór tulí diyó de tuáñrár bútore háki ki ki? Tuáñra añáráre koumi hásarot gorí, koumi fosad gorí, ore koumi luksán gorí, tuáñra nizor koumoré hótom goijjó de, etukkún manúic tuáñra ya. Buijjó né? Allar laánot hóda tuáñrare, Allar laánot, Allar laánot hóda tuáñrare. Torár dhílla koumoré failé, koume ar maf no goríbo, buijjó né? Koume maf no goríbo, eçé Rezaul Korim óite, iye óite, beggún tuáñra koumi fosad gorí ore. Onorá Mondu hári manúic ói tuáñra fokkuillaré hótom goijjó diya, buijjó né? Fura Mondu thon, Busidongor thon óite aijja Uormikká, Lamanikká, zedún manúic furai faijjó. Iín tuáñra nize baze tuáñrar háte maijjó, tuáñrar lowor kún háiye de tuáñra ya. Yar age Nurusalim Minnissa fura RSO party banaiyóre fura koumoré mari mari untú foóñsai dito, untú military loi zaiyóre mari felaito, buijjó né? Baade untú telifónor hotá hoi, untú aiyóre ekkutu maitto, tará átiyar no dito, baade guli gula no óito, tará zagattú zaito óito, untú zaiyóre mari felaito. E ham yián tuáñra goijjó diya. Allar laánot, Allar laánot torár uore, hasbunallah ni'mal wakil, incáallah, Allah eddin na eddin torár bodola incáallah luwaibo, incáallah. Toi ar zase giya wa Kukulingor babu zodi beci hotábattá tano de dahá zar, Kukuling hoita dhor balai giyé to. Toi yián no buzón ni. Oinno gin beggún burai goilleyó ar ekkán beci dhor balai giyé, honnán hobor nai. Tuáñra bo hoi no faro, ongri bana tará sap di roiyó, sap di roiyó. Foila to 15 bosór lóti 16 bosór, hín dóri dóri doyong hoiyé de, hínore badi madi anoyong hoiyé de. Lasot mazé aiyére zeto mastor adde moloi dóri dóri, amir sáb ókkol dóri dóri, badi badi, muk badi badi ano hálain dóri, hín zeto hoiyé. Toi aijja RSO firi firi zase, kemp mazé cúru ói giyé. Hín tuáñra no buzó ni? Ín fer de beggún mastor moloi ókkolor bútore. Noóile yar agottú ARSAre zase, Hemale loi baijjar de, bad diyos buli hoi maiyafuaindóre baijjar de, mastor moloi ókkol ín hoçé giyé, gúm gil noni? Ítara gúmot accíl noni? Kempor mazé to honó ofarat efarat no, ebbe dhanta lai bandóni odor mazé. Índila odot odor mazé maincóre baijje mari félai de mastor moloi ókkol ín no deké. Honodin no dóribo, ín beggún feza tará dilor bútore ín. Mastor moloi, baade zase ei, ki buli hoó, ei amir sáb ókkol ínor bútore ín beggún feza, no buzó? Tarár uore zeto sap foribólla zuo óiye, elam mastor de moloi amir sáb dóri bade. Hálain dóri badi badi dóri dóri muk badi badi liyaiyo. Hé zeto hoiyé boro fagai dibolla hoiyé. Toi babba, yá de añárar fiçó uore hoijjé goi, etokkán na sai, sai, sai accílam de. Yá de sai tai no hoijjum buli hoi. Ó báiyain, pablikore hoiyar yá RSO firi firi cúru. Buijjó né? Yá tuáñra gom gorí báfi só goi na, ín politik har har bútore de yián. Bangladecor mazé ze beci azadi faiyé hoódde hítara beci dhoóñr azadi faiyé. Bafdada biri sóori buli hoi no dekí de híte ó 30,000 tiya dóri sóori gorér hoilé. Híndilla sóori faibo hoçé? ARSA ye boro mazé mari zase azad goillé to no faibo. 30,000 tiya dóri sóori Bangla tiya. 15,000 tiya dóri sóori. To híndilla sóori faiyé re zase re. Suzuk ziyán aiyér híyan mazé théndi diri. Buzí faijjó né? Te híyanor uore zeto sip foijjé goi, babba endilla de mastor moloi de inde de dóri dóri fargai dibo buli hoi, cúru yián goijjé de, híte mor kiyal híte beci dhoóñr balai goijjé ekkán, beci bodda balai goijjé yián, buijjó né? Te hétolla zase aijja, aiyére zase RSO firi firi zase cúru ói giyé kempor mazé. Yián hoiyé de yiánolla to añára kalla gaza bana Kukulingor galali gorór, híte burai goillé híte balai goijjé ekkán. Buijjó né, maa boin ende beci duk fadde, hintu zase ekkán giya óibo, cánti faibo né niya. RSO firi firi zeto cúru óiye, buzá foribo, foillé no óibo bana. Foriyare buzé de híyan beci de híyan no buzó. Ki foródde zuri zuri, buijjó né? Zuri zuri foillé no óibo, buzái foribo. Etolla hoiyé de híte hoónor duara aijja zase kempor mazé RSO firi. Añárar uore, hás gorí musolman ókkolor uore, ei Endilla hálot nazuk ói gel goi. Zikká saikká musolmanor uore perecan hál baade honó zagar mazé cánti nái de, honó zagar mazé cánti nái. Azberi Rohingya musolman, añára Rohingya musolman ónor uore decót sailó, kempót sailó, ziyót giyé yían mazé hálot hóraf baade gom ká nái. Tóile bái, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá hadis boyan goijjé, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayot. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم سمحاؤكم وأموركم شورى بينكم فظهر الأرض خير من بطنها. وإذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاؤكم وأموركم إلى نسائكم فبطن الأرض خير من ظهرها. رواه الترمذي. Hadis ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáf gorí boyan gorér, ummot, añárar uore hálot thík óibo, añárar tinnán hálot zodi thík óiye dé óile, tinnán hálot thík óiye dé óile, añáralla bóli duniyaiyan cánti cánti, duniyair fíth añáralla bóli jonnot bonibó, cánti bonibó. E tinnán hálot zodi bethík ói giyé dé óile, e duniyair fíth yián ziyót zai yían ocánti, añáralla bóli ocánti baade cánti honikká no faibó. Tóile báiyain, foila lombor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, إذا كان أمراؤكم خياركم. Hóde tuáñrar zimmadar zettór mazé híyar óibo, háir óibo, bála issú óibo, matahati ólor bála issú óiya, koumor bála issú óibo. وأغنياؤكم سمحاؤكم. Hóde tuáñrar tuáñgor zun asún bicí saháwot gorí óibo. وأموركم شورى بينكم. Tuáñrar mamala zin asín afosor mazé mocuwarar sáte sole. Ektelaf cóngoton no, ektelaf no. Zedún mamala gorér, mamala ín mocuwarar sáte, ettefakor sáte goré. Eén dóile tinnán ham zodi thík óiye dóile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, فظهر الأرض خير من بطنها. Hóde tuáñralla bóli duniyair fíth yián, zomin yián, cánti cánti, jonnotor bagan bonibó morattú bare. Imandar hodún de moille de cánti, kintu eçé Rosule bocarot de hóde duniyait ó cánti faibó, toi morattú ar hóde duniyait cánti óibo, zodi tinnán ciz zodi thík óiye dé óile. Foila lomboror mazé ki hoilam de? Zimmadar ól zodi bála sói óiye dé óile, matahati ólor bála sói óiye dé óile, koumor lidar ziba asé íba koumor bála sói óiye dé óile, endilla tuáñgor zun asún zodi saháwot gorí óiye dé óile, mamala zin asín afosor mazé mocuwarar sáte gorér dé óile, hóde zominor fíth yián hóde morattú bare hóde bicí behétor. Yar baade Rosule formadde, إذا كان أمراؤكم شراركم. Hóde tuáñrar zimmadar ziba asé íba bicí bottor, koumor bála issú yián ó ektelaf goróya, koum hóya, koum hóya, koum besi besi hóya, koumor bála issú yián ó. إذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاؤكم. Hóde tuáñrar bútore tuáñgor zun asún hóde bicí bohíl. Eén óiye dé óile, وأموركم إلى نسائكم. Hóde tuáñrar mamala zin asín maiyafuaindór uzu hóde sopurdo goijjé, maiyafuaindór uzu hawala gorí diyé, yáni zimmadar maiyafuain. Eén dé óile Rosule formadde hóde فبطن الأرض خير من ظهرها. Hoboror fíth, hobor ziba ziba hóde duniyaittú ar hóde behétor. Yáni manúic íba zinda tákto ar moron nan behétor. E hotálla báiyain, añárar uore endilla obosta aái zargói de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis mutabek. Foila lombor mazé añárar amol, añárar hálot bethík ói giyé, añárar zimmadar, añárar zimmadaror hotá no manir, zimmadar añárar bálai no sar. Añára zimmadaror hotá no manir, zimmadare añárar bálai no sar. Eilla tuáñgor zun asún mal sibi dóijje. Keéne aññí dase cánti gorí, aññí nize cánti gorí hái faijjúm. Ér bútore añár malor bútore ar zonor hodin hók asé, iín aññí ba, iín dase aññí báfa sinta no gorír. Halake Kuran Córifor mazé hoódde, tuáñgoror malor mazé gorifor hók asé. وفي أموالكم حق للسائل والمحرومين. Allah hoódde tuáñrar malor mazé, tuáñgoror malor mazé, sail ólor, gorif ólor, muhtajin ólor hók asé. Thaime thaime zakat diya foribó, eilla sodka herat gorá foribó, eilla zorurot baijje, eilla islami zorurot, dinor zorurot, honókkan zorurot pec óiye mazé hóssa gorá foribó. Añára mal sibi dóijji, mal iíne añáráre cántit no loizar, ocántit baade. Yar baade mamala ziín asé, iín añárar afosor mamala, añára mocuwarar sáte no gorír, ektelaf gorí gorí roiyí báiyain. E hotálla añárar hálot endilla óigiyoi. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis sai añárar zodi añárar hálot añárattú bodolito mone hoilé, añárar hálot añárattú bodola foribó. Añárar hálot añára no bodoli dile, honikka no bodolibó, ze étalla nizor hálot nizottú bodola foribó. Añára bekkún thík ói zaigói. Añárar amol añára thík gorí félai ze. Añárar amol bethík óile, añárattú ocánti, ocánti. E hotálla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis sai Allah Rabbul Alamine añárar hálotore thík goríballa, añára bekkún eslah óiballa bóli bekkúnor buz foida gorí douk, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.